Tlan thim a zal ta, Sandamtu Isu, ni hung tlung ding nghakin, Lalpa Isu. A thlawnin tlan an fe, Sandamtu Isu, an dal tumna a tlawn, Lalpa Isu. Van inthokin a tho ta, ropui takin hmelma a ngam ta. Hmeltu ropui tlan thima mi hung tho kha, changtuna mi thienghlim le rorel dingin a tho ta, a tho ta. Hallelujah, a tho ta. Thina a ngam ta naw, Sandamtu Isu, thina phur a sut ta, Lalpa Isu. Van inthokin a tho ta, ropui takin hmelma a ngam ta. Hmeltu ropui tlan thima mi hung tho kha, changtuna mi thienghlim le rorel dingin a tho ta, a tho ta. Hallelujah, a tho, a tho ta, a tho ta. Hallelujah, a tho ta. Le a hmasan, vawisun Easter Sunday hun ṭha tak mi ṭhuoi thlungtu ei Pa Pathien kuoma hmasan ei lawmthu um sien la. Chun Local Church Committee ṭhuoituhai le hi lai bieltu pastor hai le mi rawna Palm Sunday huna le Good Friday le Easter Sunday huna hin online sermon buotsai ni sien la tiin rawtna a lo siemhai. Independent Church of India Madan Riding Christian Ṭhalai Pawlhaiin thei tawp suoa hma hung la a, a bika an rimpui zuol umhai le an renga kuoma, ṭhalai pawlhai kuoma Independent Church of India Madan Riding Kohran hmingin a hmasan lawmthu ka hril bawk a nih. Hi online service hi hmun tin le ram tina lo ngaithlatu Krista thisen zara unau dit um tak takhaiin Krista tho nawkna a ropuizie hi hria, lungril le ti tak zeta lo thlir dingin le malsawmna tam tak hi sermon fe thlenga dawng seng dingin Pathien hmingin ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Vawisun hin ei program a hma ei lo suklang ta angin Pathien thucha hrila rawngbawltu dingin Upa Doctor Zawlthanglien, Moderator, Independent Church of India ning a ta. Pathien thu thienghlim tiemin hi program Pathien kuoma inhlanna hun ka nei zo pha leh ei Upa Doctor Zawlthanglien ko ka ta, amain a hun a tawp chenin a hung lak ding a nih. Pathien thu lo ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 28, chang 5-a inthoka chang 8-na chen le bung 28-na thu tho, chang 18-a inthoka 20-na tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun vantirko chun nuhmeihai chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro, Isu an hemde kha in zawng ti ka hriet. Hi taka hin a um ta nawh, A hril ang ngeiin a tho nawk ta a nih. A zalna hi hung en hman ta u. Chun fe vak unla, a inchuktirhai kuomah, mithi laia inthokin a tho nawk ta a nih. Ngai ta u, Galili rama in hmaa a fe, chutaka chun ama chu hmung in tih, tiin hril ro. Chun ṭi le lawm bek bek pumin thlana inthok chun an fe vat vat a, a inchuktirhai hril dingin an tlan ta a. Chang 18-na tiem zawm ei tih. Chuongchun Isu chu an kuomah a hung a, anni rawi chu a biek a, Hnuoi le vana thuneina po po ka kuoma pek a ni ta. Chuongchun fe unla, hnam tina mi inchuktirin siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin baptis unla, thu ka i pek po po cheu pawm dingin inchuktir ro. Chun ngai ta u, kei kumkhuoin khawvel tawp chen khawmin in kuoma um pei ka tih, a ta. Ei ditna tak chu, nangni chu ṭi naw ro, ti le, hnuoi le vana thuneina po po ka kuoma pek a ni ta ti hi ni. Thlirtuhai, ei sandamtu Isu Krista chu tuorna hril seng lo, hliemna hril seng lo, cross-a hemdein, Rom sipaihan sawisakhai sienla khawm, vawisun ni hin thina hnein, thi nawk ta ngai lo dingin ropui takin thlana inthokin a tho an ta ti hi lo hre ro ti hi kan cha nuom cheu a. Ṭi lo le huoisen taka, thlamuong taka Isu Krista a min thlantupa hnung zui dingin insiem thar ei tiu ti hi hun hmasa hang hril nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. Mi hmangaia min thlantu kan Pathien, vawisun ni hin nangin i naupa inro lo i mi pek a, i mi pek el khawm ni loin, in thlanhai ṭhuoi nawk thei dingin nangin tho nawkna ni ropui taka chun, ropui takin i kei tho tak leiin kan lawma lawmthu kan hril che a nih. Easter Sunday kum tin lo hmang hlak inla khawm, tukum hin Lalpa, nangin hun ṭha tak el i mi ruot pek a, in tina annawleh mani sinthawna hmuna khawm ni sienla, biekin tlung thei lo natna leia, hrisel nawna leia ina intawmhai kuoma khawm i thu ngaithla phak thei dinga lampui nangin channel i mi siem pek hi ropui le lawm kan ti tharin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun ni hin ngaithlatuhai po po lungrila Lalpa, ṭi dawr dawr le khup zawihai kuoma khawm vawisun ni hin nang tho nawk ta Lal Isu Kristan kuoma inlar la, hnuoi le vana thuneina po po peka um pa, vawisun ni hin nang chu kan laia inlar dingin a tharin kan fiel che a nih. Kan thuhriltu ding, kan rawngbawltu ding, Upa Doctor Zawlthanglien vawisun ni hin vawi tam tak mihai ta dinga ama fe thlenga i thu mal i lo sawm hlak ang khan an buotsaina po po tharin malsawm dingin kan ngen che a nih. Ringtu kal kan chawina hin ṭi ding tam tak a um a, tlansietna ding tam tak a um a nih. Tho nawk hringnun changtuhai ta ding chun ṭitna le thlaphangna chu i dit ta naw a, ṭi naw ro, thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta. Thina hnea tho nawk pa thumin cha hi hre a, vawisun ni hin ringum tak le tuorsel taka i hnung zui thei dingin hi sermon fe thleng hin kan kuoma thu hril dingin i ṭhangpuina le i thlarau inthuom tharna kan renga chunga inlangtir dingin i lunginsietna le ṭhangpuina thar takin ka ngen che a nih. Kan hun po po i kuta kan hlan che. Chuong chu sandamtu ropui Lal Isu hmingin ka hni che a nih. Amen. Le vawisuna ei rawngbawltu ding Upa Doctor Zawlthanglien a hun hlu tak, malsawmna thar tak dawnga la dingin ei ko nghal ni sienla, ama in a tawp chen hun a hung hmang ding a nih. Vawisun Easter Sunday, Isu Krista thina hnea tho nawk ni champha, tho nawk Isu Krista hmingin rengin chibai ka buk cheu a nih. Lawm a um khawp el a, vawisun hin thina hnea tho nawk Sandamtu Isu Krista ei nei a. Zingkar inthok khan kan ngaituo a. Zing khawvar tawm inthok khan inngaituoin vawisun hun hi thina hnea, suol po po hnea Kalvari-a a thi zoa, thina hnein thlana inthokin a tho nawk ni Lalpan a mi hang ṭhuoi tlung a. Taksaa va ṭhang phak ni sien hmu chak a um khawp el a. Chun tho nawk Lalpa ei nei hi ropui ka ti a. Khawvela hin Pathien an tam a, Pathien inti an tam a, sakhuo dang dangin Pathien an nei a. Lekhabu ṭhenkhata lem chun Shaolin Monastery, China rama Buddhist temple ropui taka khin, hmun poimawna hmun taka Buddha sam an la sie ṭha an ti a. A thi hnunga, thlana a zala a hmun hnunga a sam umhai la khawmin chu chu an la sie ṭha an ti a. Chuong an lem chun a sam an la sie zing chun a tho nawk ta naw tina a nih. Tho nawk Isu Krista hi a ropui khawp el a, thina hnea tho nawk. Vawisun chen khawma ei thlamuongpui chu thina hnea tho nawk Isu ei nei hi a nih a. Ka thuhril ding tak ka hril hmain, Isu hun lai khawm khan Sadukaihai hin tho nawkna hi an ring naw tawp a nih. Pharisaihaiin an ring a. An ring naw hi a awm reng a nih. Zawlnei Danielin mithi tho nawkna kha tawi fel takin a hril a. Ana chu Sadukaihaiin mithi tho nawkna an ring naw leiin Isu kuoma thu pakhat an indawn a. Ureng salsarin um a, a upa takin nuhmei a nei a, a thisan a, a sang an nei nawk a, a thi nawk a. Chuongchun an urengin an nei kim seng a, an uhai ro hlawin, nuhmei chu hlawin. An thi vawng a, a tawp taka nuhmei khawm a thi ta a. Chu tho nawkna chun tu nuhmei tak am ning a ta ti hi Isu'n indawn a. Isu chun tho nawkna chun vana vantirkohai ang ni tang an ta, nuhmei pasalin nei ta naw ni hai, ana chu tho nawkna thu a hril chu. Thlalera chim buka Mosie kuoma Pathienin, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien ka nih, a ti khan tho nawkna fel takin a hril a nih. Ama chu mithi Pathien a ni naw, mihring Pathien a ni si a, a ti kha Isu'n Sadukaihai kuoma tho nawkna thu hang hril kha. Vawisunin Isu'n fel takin a hril a ti ni leiin fel takin ei zuk hriet ta a na. Kei hi Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien ka nih ti khan mithihai tho nawk an ti ti kha a iem a zuk fiena ti hi ngaituo chun chu ngaituo um tak chu nih. Ana chu Pathien hi mithi Pathien a ni naw a, mihring Pathien a nih. Chu mihring Pathien chun, kei hi Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien ka nih a ti ni chun, Abraham, Isak, Jakob hai hi mithi an ni naw, an hring zing tina a nih. An Pathien kha mihring Pathien a ni tlat chun chu. Bible-in a ti ni, mithi Pathien a ni naw, mihring Pathien a nih. Mihring Pathien chun Abraham le Jakob le Isak hai, tina tlanga thi ta, thlana zal ta hai Pathien kha ka nih. Chu umzie chu, anni khawm kha an la hring zing a nih, an taksa khawlam a ni zal sien la khawm. Mihring Pathien hi an Pathien a ni chun, anni khawm kha mihring an na. Mihring an ni chun khawlam an inla um zing a, iengtik am a ni chun inlar dawk nawk ding a nih. Mi hi an damna nana chun inlar dawk nawk hun an nei hlak a. Kha hma khan mi pakhat thi dai ta a ka ngai ka hmu a. Kan zuk intuok a, ana i la dam zing a nih, i thi dai ta ka sawn a, ka ti la, ama khawm a nui hlawl a, san chu ei la hung inlang nawk chun ei dam ni naw ni am a ti a. Chu umzie chu mi dam an ni chun inlang nawk hun an nei hlak. Abraham, Isak, Jakob hai khawm hi an la hung inlang nawk ding a nih. Anni rawi khawm hi mi thi an ni nawh, mi dam an nih. Chu chu Isu'n a hun laia tho nawkna ring nawhai kuoma tho nawkna thu a hril a nih chu chu. Thlalera chim buka khan mithi tho nawkna thu fel takin a hril a ti hi. Ana Sadukaihaiin tho nawkna an ring naw khawm hi a awm reng a nih. Vawisun hin Isu Krista hrilna zara thlarau sukvarnain mihring Pathien kha an Pathien a ni tlat chun anni khawm mi thi an ni nawh. Iengtik amani taksa hi la tho nawkin an hung nawk ding a nih ti hi zuk hriet theiin a um ta. Chuleiin chun vawisuna ding hin chu Krista a tho nawk ta ti hi mak ei ti rak dal thei. Thuthlung hluia mihai ta ding chun thil mak tak a nih, a tho nawk hlak la um lo an na. Vawisun hin chu Krista thi ruola hring nawkhai le mithi laia inthoka a tho nawk ruola thlana inthoka hung suokhai po po kha ei en chun mithi tho nawkna hi ringhla ruol an ta naw a. Chu lai zing chun tho nawk Krista sandamtu ei nei hi a ropui bek bek a nih. Chu champha kum 2020 Easter Sunday ei ṭhuoi tlung ei khawm hi a ropui bawk a. Biekina ei fe thei am? Ina mei inkhum, khawla mei um kha a buoina ni nawh. Tlanhai sukhawng theitu le thil iengkim nawr thleng theitu, thina khawm nawr thleng theitu Pathien neituhai ei ni hi a poimaw tak a nih. Chuleiin chun thia tho nawk Isu Krista ei nei hi a ropui a. Ni khat chu hi thia tho nawk pa ngei hi chatuon chatuona thi nawk ta lo dingin lalṭhungpha inṭhungin ei la hmu nawk ding a na. Chu hun chu ei nghakhla bek bek a nih. Tho nawkna hun, tho nawkna thu ei hril ding a ni lai zingin, vawisun hin tho nawkna thua hin pakhat dit ka nei a, in tin khawsawt le beidawng taka, ṭi taka in sunga intawm lai hin Pathien thu pakhat dit zuol bik ka nei a, chu chu kan kuoma um ta la, khuo hnu ding an tah ti hi. Isu tho nawk, Isu Krista hi kan kuoma um ta la ti hi. Ka khata in sunga ka um lai khawmin ka ngaituo a, kan kuoma um ta la. Isu Krista ei kuoma um dinga ngen hi a va poimaw de aw, chuleiin chun chutieng awn malam chun tho nawk Isu Krista chanchin hi ei hril ding a nih. Tiem sei met ka nuom ding a na, chuleiin chun Chanchin Ṭha Luka bung 23, chang 50 inthokin tiem ṭan ei ta, 24 hi ei tiem kai ding a na. 24 ei tiem kai chau ni loin sei deu hlek ei hril sa ding a nih. Chun ngai ta, mi pakhat, a hming Joseph, roreltu mi ṭha tak fel tak a um a, an rorel an thilthaw khawm kha a remti naw hrim a nih. Judai ram, Judai khuo Arimathai mi a na, Pathien ram a beisei hlak. Ama chu Pilat kuoma a fe a, Isu ruong a hne a chun a lak thlak a, puon zaiin hmiin a tuom a, tlan lungver thar kuok tukhawm la inzal ngai nawna an zal ta a. Chun ni saria ni hmasa tak a ruok chun khawvar tawmin thil rim inhnik an buotsai a, chu chawiin thlana chun an fe a. Chun thlana inthoka lung chu inhlum sawnin an hmu a. Chun an lut a, Isu ruong chu an hmu si nawh. Chun chuong laia an lung inzing lai chun mi pahni puon, mi el khal thei silin an kawla an hung ngir a. Chun an ṭi a, an hmaia hnuoi an sik el lai chun anni chun an kuoma, Ieng dinga mithi laia mi dam in zawng am? Hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Galili rama a um laia in kuoma a hril ang, a hril kha hre zing ro. Mihriem Naupa hi misuolhai kuta inmantirin um a ta, cross-a hemdeng an ta, ni thum nia chun a tho nawk ding a nih ti kha an ta. Chun a thuhrilhai chu an hriet suok ta a, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lang nei. Lalpa kan Pathien, vawisun hun ṭha tak i mi pek a. Isu Krista suol hnea Calvary Cross a thi zoa, thlana phuma umin vawisun ni hin thina hnein ropui takin a tho nawk ta. A tho nawkna ni champha i mi ṭhuoi tlung leiin lawmthu kan hril che a nih. Kristien hringnuna chun tho nawk hringnun hi an tak tak a nih a. Lunginsiet takin tho nawk hringnun le tho nawk Krista le um khawmna ding chungchang i thu tak hril dingin kan hang tiem suok hi mi hrilpuiin mi ngaithlapui la, hriltu le ngaithlatu kan rengin malsawmna thar le a thar taka mi pawl thara mi umpui dingin i ropui dingin Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Isu Krista hi ei hriet vawng ta angin Zirtawp ni kha ti ta ngai ti. Good Friday ni khan cross-a hemdein a um a. Cross-a chun a thi ta nih. A thi dan khawm kha khawvel mi varhai thil ziekhai thlir chun an mi chawk buoi khawp el a. A dung kha feet 5 le inch 11 ning a ta, a rik dan khawm kha kg 85 ning a ti, ti pawla sut an um a, dung pieng dan hai le. Chun hienga a kut an kila an khai chun a tha hung zal chun a awm taksa hai, a awm ang kei an ta inthuok thei lovin a thi vak ning a ti. A thi vak kha Pilat khawmin mak a ti nih. Midang khawmin mak an ti. Ani hemde danghai an la thi nawh, Rom sipaihaiin an ngalruon la vuok tle. Isu a lo thi ta. Chuleiin chun a thi vak khawm kha mak an ti a, a thi vakna san hi ṭhenkhat chun Gethsemane-a inthokin an sawisak a, Pilat rorelna hmaa hliempui tawra hling lukhum khuma an vuok hliemna po po le an sawisakna po po hai le a puma a hliemna le a tuorna hril seng lova thisen an hmang rawn ta bawk leiin thisen tlasama thi ni tang a ti, ti pawl an um a, a sawl ta bawk a. Thisen tlasama thi ning a ti ti le a awm taksan, a taksan hienga a rikna nang keia a chup a kei de ta leia inthuok thei ta lova thi ding a ti pawl an um a. Ana chu mak takin ringna a mit varhai bawkin an lo hmu seng a, ka suol man tlak dingin ka Lalpa suolin a sawr hlum ta khawpui kawl a ti a. Thisen tlasama thi khawm a hawi nawh. An thuok ṭha thei naw leia thi khawm a hawi nawh. Ka ring tak chu ka suol man tlak dingin ka Lalpa suolin a sawr hlum ta khawpui kawla. Reverend Runremthang hla phuok chun a mawina po po sawr kangin a ropuina khawmin hlan a ti a. Sawra sawr kang ret an naw le suolin a sawr hlum ta khawpui kawla. Chuonga a thi ta chun Isu thi dan hi zawlnei Isai le Pastor Thangngur nan ziek dan hin chu a pang po po hliem nawna um ta naw a, a lu khawm a hliem a, a hmai khawm thisen an chang zo ta. A thi hin chu a taksa hin thisen khawm um dingin ring a um ta naw a. Ana chu ran hi ka that ve deu zeva ka ṭhang hlak a, Christmas dam mipui fak dinga thi thun an inhawm thaw ṭum deu hin chu vawk khawm ni sien la, a thi an lak an dit tawkin an lak thei po an lak zo hnung khawma thi tlawm ti a nuhnung taka an lak dawk hlak chu a naka a khar an hang at hawng a, a khar sunga a thisen an lak suok phat phat chun chu thisen nuhnung tak a nih. Ran thattuhai chun an hriet. Thisen nuhnung tak umna chu sa at thiemhai reng reng chun sa thi thun ding an zawngin a thisen iengzat la ta hai sien la khawm a khar an at hawng hma chun an la lak zo naw ti an hriet hlak a. Hi Isu khawm hi a naka an hang sun a, feiin an hang sun a. A naka inthawkin thisen khawm hi tui le inpawl an ta. A hung suok hi thi nuhnung an ta. Thisen reng reng ei thi sawt chun a thi le tui an ṭhe hlak reng a na. A hung suok a. A naka inthawka Rom sipaihaiin an sun a, a naka an hang sun a. A thisen a hung suok zo hin chu Isu taksa hin thisen dang beisei ding a um ta nawh. A naka thisen a suok ta khawma la damnawhai ta dingin, Pathien Naupa ta ding khawmin thisen dang a um ta nawh. Nang le kei ei damna ding hin Isu Krista thisen hi a far kang ṭhak el khel a, sipaihai fei hmawr zumin a naka a khar sunga thisen hi an la kar dawk sa nawk a na. Hi taka la damnawhai ta dingin thisen dang a um ta nawh. Thisen mak tak, thisen ropui, Lal Krista thisen, ka suol inthawina a nih tia an lo phuok hin dik reng a nih. Hla phuoktuhai khawmin hi hla hin an lo phuok a. Hringna tuiin hung luong a ta, aw Kalvari tlang chunga. Chun khawvela luong dar a ta, zawlnei thuhril lawk angin hnam tin damna dingin an tiin. Kalvari tlang chunga hringna tui hung luong suok, khawvela luong dar, zawlneiin khawvela luong dar a ta, hnam tin an dam ding a lo ti, an dik a nih. Hi taka la damnawhai ta dingin damna dang a um naw. Tulai hin aw Krista thisen le a naka thisena dam zo lova, thil mak hmu la tuma, mak tak taka la piengthar thei, la piengthar tum, puon var sil ka hmu, tawtawrawt mut lai ka hmu, mak deu deua la piengthar tumhai hin aw, Krista thisen neka damna famkim i zawng hai sin khawm hmu naw ni hai. Chuleiin chun a thisen a far kang zo ta a. A ruong chu a zinga chawlni ding a na, inkhai zing a rem naw hi taka hin le, hnuoi le van Lalpa misuol sandamtu ding, misuol sandamtu Pathien beramte ruong chu thing ṭawngse phura lur hmuna an khai zing el a. Ṭhuoiruoi 12-hai chu hmu ding an um ta naw. Hieng lai tak hin Isu'n mi pakhat a mamaw a nih. Chu chu tu am a na, tlan nei, tukhawm la inzal ngai nawna tlan thar, a ruong inkhawm thei ding, Pilat hmaa direct-a lut thei ding, a ruong va hni theitu ding. Midang, mura le aloi chawkpawl. Dan ang taka Isu Krista ruong hi phum dinga mura le aloihaia, riminhnikhaia nal theitu ding mi Pathienin a mamaw ta. Chu lai tak chun mi pakhatin Lalpa'n a mamaw hun chara mamaw a nih ti an hriet hi Joseph Arimathai mi hi a va vang nei de aw. Tulai khawvel an ka en a, Pathien ramin a mi mamaw lai taka hmu thei lo hei tam a. Mihai thaw thei lo, mihai nei naw, ei thaw thei. Kohran le Pathien ramin a mi mamaw lai taka in em hmang thei loa um. Chuong lai zingin Joseph Arimathai mi hi Pathienin a mamaw lai tak Isu Krista saruok le inhlawmtu ding ni loa cross an khai kang lai hin Simon Peter-in tlan kerkuok sa nei nawh. Riminhnik Isu ruonga nal ding khawm a nei nawh. Ana chu, hieng lai hmuna hin ṭhuoiruoi 12-hai laia ṭhang ve chu ni lo, inchuktir chu ni ve si. Joseph, mi fel tak Arimathai khuoa mi, roreltu laia ṭhang. Tulai ṭawng ni sien chu sorkar officer poimaw tak. Bawrsap Pilat kuoma khawm nuom huna lut thei, ruong hni thei, Bawrsap khawmin an za, a ring zo tawk. Isu ruong la thei ding. Sap ṭawng chun availability an ti a, Pathien ram a mi mamaw lai taka hmu thei dinga um hi. Joseph Arimathai mi hi Isu ruong an hlawm ni zoa hin hieng anga chance ṭha ei hmu nawk ta le. Kha ni khan ṭhuoihruoi 12-hai kha khawlam an um zo le. A dam lai hlak khan an zui nasa vei an inhlawm raw hai sien tiin iem sien la chu Isu Krista ruong hi an hlawm naw ding a na. A na chu Lalpa Pathienin a mamaw lai tak a hriet a, Krista mualpho lai le a ṭul lai a hriet chieng dingin Joseph Arimathai mi hin a ruong a va lak a nih. Ka ngaituo, ka ngaituo khawma Isu Krista hung nawk ding ni hin ṭhuoihruoi 12-hai le Joseph Arimathai hai rawi lai hi ka chan dingin ka hang bel sin a. Joseph Arimathai tlangval hi nuom naw bikna pakhat khawm ka nei nawh. Lalpa, i bei sukpung lai khan a zuitu ding che an tam a. A na chu saruoka ruong inhlawmtu ding boa i hang um che chun midang an um ta naw, kei chun chu. Bei khawm sukpung thei lo, mithi khawm kei tho thei ta lo, dam naw khawm sukdam thei ta lo. Mithi ruong ringawt i ni laiin i ruong hi kan hlawm a nih tiin sien la chu Pathien rorelna hma hin a ruong an hlawm pa Isuin iengtin am dawn a tih aw, suok ṭha le ringum i thaw ṭha, i pu lawmna lut rawh tiin felna lallukhum chu a va hlaw awm deu ti ka ngaidan a nih a. Inhawk um tak chu ning a tih. Chu lai chun zana a ruka Isu va hmu Nikodem khawm kha hung ve a nih. A hung ve a, Nikodem khawm hin a thaw suol bek bek nawh. A hung lai hin Nikodem hin mura le aloi chawkpawl buk 50 a hung chawi a ti a, Isu ruong nal dingin. Chun Joseph Arimathai mi hin a ruong hi a lak thlak a, a lak thlak hmain Pilat kuoma va hni a nih. Pilat hin fel takin sipai za hotu kuoma Isu hi a thi ta le thi ta naw an dawn a, a thi ngei ta ti hriet leiin a pek suok a nih. A ruong chu lak a, puonzaiin hmi fai takin a tuom a, ama tlan thar lung i ver kuoka chun an zal a, tlan kawtkhar chu lunglien takin an del a, a fe ta a. Chu chu Mathaiin a mi ziek pek dan a nih. Chuong bawk chun tlan lung ver kuok tu khawm la an zal ngai naw a, an zal ta ti Lukan a mi ziek pek bawk a. An phum dan khawm en uluk khawp el. Tlan kawtkhar chu lunglien takin an khar a, an inchik tlat a. Juda hotuhai chun Pilat kuoma, hi hlemtu hin a dam lai khan a tho nawk ding ti hril a, nakie hin a ṭhuoihruoihai hung inru hmang an ta, mithi lai inthawkin a tho nawk ta an ti chun, chu hlemna nuhnung chu a hmasa nekin ṭi um ding an ti a. Pilat chun vengtu sipaihai in nei an nawm in vengtir ro a ti a. An veng ta nih. An veng a, ṭha takin an veng a, an inchik tlat bawk a nih. Vengtu sipaihai hi ṭhenkhat chun Judahaiin an ṭha nan nei ning a tin te a na chu. Chu nek hmanin Rom sipaihai bawk hi ni sien a hawi a. Hriltu inkalhai sien la khawm hieng lai hmuna hin vengtu sipaihai hi chu Rom tieng panga mi hin ni deu vawng leiin chuong deu chun hang bel inla. Chuonga ṭha taka an veng lai chun ni saria ni hmasa tak a chun a ti ei Bible chun. Pathienin hnuoi le van a siem khan ni khat ni hni a siem pei ni sari um a, a ni sari ni chun a chawl a ti a. Hi a ni sari ni tak hi tuta Inrinni Sabbath ei ti hi ni a. Chu zoa chun ni saria ni hmasa tak a ti chu Pathienni hi ni. Ni saria ni hmasa taka chun khuo var tawmin, Mathai mi ziek pek dan a nih, khuo var tawmin nuhmeihai va fe hun hi. A ziek dan hin ang naw a, mi tam tak chun Bible an kal a ni dam an ti hlak a. Ana chu hieng hin hril lang a ṭha awm de aw ka ti a. Khuo var tawmin Mari Magdalin le Mari dang chu tlan en dingin an fe a. Mathaiin chuong chun a mi ziek pek a. Chun Chanchin Ṭha Luka khawmin zingka, khawvar tawmin a ti a, Johan khawmin khuo la thim laiin a ti bawk a. Chanchin Ṭha Marka ruok chun zingkar nisa a suok hnungin tiin a mi ziek pek a. Ka Bible-a hin chun kal naw a, ṭhenkhatin an kal a nih. Chanchin Ṭha palihaiin khawvar tawm an ti a, Markan khawvar nisa suok hnungin a ti nih an ti a. Ana chu ka en ka en chun inkalin ka hriet thei naw a. A san chu Chanchin Ṭha Marka hi ka tiem chieng chun, chuongchun ni sari nia, ni saria ni hmasa taka zingkar nisa suok hnungin thlan chu an va tlung a, tiin a ziek a. A danghai po chun khawvar tawmin an fe a ti vawng a na. An fe hun an ziek a pathumin, Marka hin chu thlan an tlung hun a ni ziek. Ni sari nia, ni hmasa taka chun nisa suok hnungin thlan an va tlung a ti a. Chuleiin chun an ziek hi ka remkhawm, ka remkhawm chun a danghai po chun an fe hun an ziek seng a, pakhatin an tlung hun a ziek a na, lama an fe kara var ning a ti ti hi ka zuk hmu dan a ni a. Chun a lo chieng chuong kher khera ei ngai naw khawma, a lo ziekin hnumet khawma Isu tho nawk khan an hril tum. Marka khawmin a hriet hun char a ziek a na, min an hriet hun char an ziek hai, an thil hai hi sawisel thei an nawh. An hnu ta lo um nawh, mihriem chun ei hriet hun chara thil ei thaw hi a ni pei a nih. Khawvel indopui pahni lai khawm khan German le Italy han ṭhang kawma Japan le German sipai pakhat le Italy tlangval pakhat hi an inthuruol khawp el a, ṭhang khawm an na, hmun khat an um bawk a, ruol ṭha an insiem a, bun fak an fak khawm, a nasa a nasa an inpawl a, ṭha deu an inpawl a nih. Ana chu zingkar voi khat German sipai pa hin Italy tlangval pa hi a kap hlum thut an tih. Mak an ti khawp el a na, i ruol ṭha tak, in pahniin in inpawl a, unau angin in um a, indona hmun hai khawm in duty khawm a, bu in fak in fak khawm a, iem a ta i ruolpa hi i kap hlum thut el an ti a. German tlangval pa chun Christian ṭha ni bawk a. Annin kan Lalpa Isu cross an lo hem de a ni kha ti a. Sipai hotuhai chun, pu chu tuta thaw hun ni reng reng lo a, sawt a sawt ta. Kum 2000 tling vang an tan hem de na Rom mihaiin. German sipai pa chun, chu chu ka hriet reng reng lem. Voituk Bible ka tiem a, ka zuk en an le. Rom mihan Isu an hem de ni ti ka hriet a, ka hriet chara ka kap a nih ti a. A hriet chara kap a na, a hriet inhnu a ti thu na. A thaw suol chuong naw, Isu phuba la hmasa tak khawm ni mei a tih. A hriet inhnu khawp el, ama hril dan chun voituk Bible ka zuk tiem an le, Rom mihaiin Isu an hem de an ti ka hriet a, anni Italy hai Rom mihai an na ka kap el a nih ti a. Leiin chun Marka khawmin a lo ziekin hnumet a ni khawma. A tho nawk a na ziek, a buoina um nawh, ana chu a tlung hun a ni ziek ti rawk hi chu. Chuleiin chun Rom mihai chun an hem de a, a hrepan a hriet inhnu a nih. Thlan an va tlung chun le thil an va hmu ta nih. Vantirkohaiin Mathai zieka an hril dan chun, hi taka hin a um ta nawh, a hril ang ngeiin a tho nawk ta. Isu hin thina hnein a tho nawk ding an ti voi tam tak a hril a nih. Thina hnein tho nawk a ta. Khawvel mihaiin intak an ti tak a nih. Thina hnea tho nawk ti hi. Kha hma khan Communist rama sipai hotu pakhatin, ana Christian hai hi ka sawisak a, an pung deu deu el a, ieng ti am a na ta an dawn a. Philosopher pakhat a van dawn a. Philosopher pa chun, i sawisak chun chu hieng hin hne thei hlak i ti me. Zalenna pela anni le anni inkhing an ta. Khu chun indarlan ti. Chuong an naw law law chun i thaw dan ding hril ka ti che. I hne thei dan ding. I pieng ding, i nu sunga lut la hung pieng ṭha nawk la. I pieng hmain zawlnei tam tak hung tir la, i pieng ding a ni ti le, i thi dan ding hril la. Thinga hemde ding i ni ti kha hril la. Inhriltir vawng la, an hril zoa hung pieng la. Chun a tawp taka mithihai kei thovin, damnawhai sukdam la, bei sukpungin, Isu thil hril khel vawng a ni tiin inchuktir la nasa takin, kum 3 inchuktir la. An tak tak khawp el pieng dinga pieng ding hril lawktir le bei sukpunghai khawm chu hung intak a na chu thaw dan la um mei a ti, iengtin tin amani trick la hmang ve ding. Chu zoa chun sipaihai ruoi la. Chu hma chun inchuktir 12. Isun khel a hril a nih, a thil khel vawng an ti, hril dar dingin 12 mi ringum ṭhal tlang la, kum 3 sung inchuktir rawh. Chu zoa chun cross-a inhemde tir la, thi la, a la awl, thi chen chu la thei. Ni thum hnungin hung tho nawk la, i ṭhuoihruoihai chu ko khawm la, Isu inchuktirna kha khel vawng a ni ti la. Chu chun chu min awi vawng an ti, Kristienhai rem el an ti tia. Chu sipai general pa chun ngaituo ta nih. Pieng ding hril lawk khawm chu iengtin tin am an la thaw thei a na. Ran bu pekna thlenga pieng khawm a la thei. Inchuktir 12 ruoi khawm a la thei. Isu hi khel a ni ti khawm a la thei pei. Sipaihai ruoia cross-a hemdea thi khawm a la thei. Ni thum hnunga tho nawk tak kha cha ta dingin thaw dan ding um ta naw. A bei a dawng ning a ti, ama khawm a pieng thar ning tia tawp. Tho nawkna ruok hi chu an tak a nih. Ana chu vawisun hin Isu hi a tho nawk a nih. Ni saria, ni hmasa taka chun zingkar khuo lam thim laiin an fe a. Nisa suok hnungin tlan chun va tlunga inchuktir hril danin. Chutaka chun vantirkohai an va hmu a. Hril dan chun vantirko chu hung ṭumin tlan kawtkhar kharna lung chu an hlum hmang a, sipaihai chu an ṭi luotin thi dangin an um ta a. Lunga chun ṭhungin, hmun khata chun a lu tieng le a ke tienga an inṭhung a mi pahni. A puon sil chu a var, mi el khal thei raka var a nih. Nuhmeihai kuoma chun, Isu a ni ti kha nangni hin in zawng a ni awm a. Nangni chu ṭi naw ro. Hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. A vang ṭha veng veng de aw, hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Anni hi chu mithi va hmu tum an na, tlana khan Krista tho nawk ding ti chun hre ta na chu, anni thil inrim hnik hai, thil rim inhnik hai chawia Isu taksa va nal tum an nih. An inbuoina tak khawm tlan lung kawtkhar chun an mi hawng pek a ta ti nih. An va hmu ruok chu hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Chanchin Ṭha Mathaiin a hril, Marka khawmin a tho nawk ta, hi hin a um ta naw. A dam laia hril ang khan Galili rama fe, Galili rama fe inla, chutaka chun hmung in tih. Luka chun hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. An va ziek kim de aw. Johan zieka chun chu Mari Magdalene chu tlan kir nawk a, Peter le inchuktir kuoma hmang, Isu'n a hmangai kuoma va hril, Lalpa a um ta naw. Peter le inchuktir chun tlan rel a, inchuktir chu tlan hrat lem leiin a le khel a, ana chu tlan a lut naw. Peter chu tlan a tlan lutin a zu en a, a tuomna puon a zu hmu a. Inchuktir dang khawm a lut ve a um ta naw, a tho nawk ta. Isu a tho nawk tak hi chu Chanchin Ṭha paliin an theinghil naw reng reng a nih. A tho nawk ta. Chutaka chun le buoina hung um ta le. Tho nawk lo ding a nih ti Juda hotuhaiin an ip tum ngawi ngawi chu Mathai bung 28, chang 11, 14 en chun, tlan vengtuhai chun ip dan ding hre ta lo an va fe a. Thil um dan po po an hril chun thiempu lalhai chu an buoi ta. Pawisa tam tak an pek a tiin a tho nawk nawh. Zana kan inkar a inchuktirhai an hung a, an inruk hmang a nih ti ro an ti a. Kan inkar inchuktirhai an hung a, an inruk hmang a nih ti ro. Ṭi chu va um ta cher cher de aw. Khawvel sipai po po laia sipai rohrangna le discipline ṭha Rom sipai a thil veng him zo lova insan leia min an inruk hmang chu. Tulai sipai ni sien la chu, India sipai khawm ni sien la, court martial chu pe chieng nasa an tih. Mi ṭhenkhat mi hril dan chun sukha court martial an la ti nawk a. Iengkhawm hi court martial-a an va ngir a, sipai duty thaw ṭha lo, military law bawse reng reng chu court chi khat, court martial an ti, sipaihai duty thaw ṭha nawhai ta ding chara an siem bik a nih. Hi taka an va ngir a, tam tak hi chu officer khawm an va ngir a, an thaw suol an confirm phat phat chu an lut tieng salute an lo pek a, an bel po po an kei tlak pek a, uniform le civil dress-in an tir suok pha pha chu tukhawmin salute an pek ta ngai nawh. Mi pakhat court martial an thaw dan min an mi hril a nih, ka va hmu nawh. Sipai officer a nih, ana chu corruption leiin court martial an thaw a. A endiktu dinghai judge-hai an lo um a, a hei lut a, uniform officer uniform-in dik takin a hei fe phei a. Duty sipai po po chun salute an lo pek a nih. Ana chu dan ang takin a va lut a, a bel an kei tlak pek a, a uniform an lak dawk a, civil dress-in an kir a suok a, a suok tieng chu pakhat khawmin salute pek a um ta nawh. Chu chu duty thaw ṭha nawhai chan a nih. Hi ṭuma tlan vengtuhai hi an khel hril a hin a ra suok ding chu Bawrsap Pilat-in a hriet chara thaw ding chu iem ning a ta, Rom dana chu court martial pangngai a ni nawh. That a nih. Ana chu pawisa tam tak pein khel an inhriltir a, chu chu Bawrsapin a hriet chun, kan inkar hin Isu an inruk hmang a nih ti a hriet chun, ama chu thlem kan ta, lungin hang loin siem kan ti cheu, an ti a. Chuongchun sipaihai chun, zana kan inkar inchuktirhai an hung a, an inruk hmang a nih, a tho nawk nawh ti a nih. Chu chen chu chu la awl e, ana chu a tho nawk naw ni ti pa tak hlak hi chawl reng reng lo, inlar ngawt a thaw nawk a. Mi dang dang kuom an lar a, an lar pei, an lar pei a. Vawisuna, zingkar huna, hi taka a um ta naw, a tho nawk ta ti a, tho nawk pa khu kha aw. Khawvelin thup hmang an tum a chu an thup thei lo a nih. A tho nawk naw, min an inruk hmang an ti khawma, an thup thei ṭhak naw chu mi dang dang kuom an lar pei an nawm. An lar chau khawm a ni naw, a pung deu deu, a pung deu deu, vawisun lem hin chu khawvelin Easter Sunday, Krista tho nawkna ni hi ip ruol an ta naw reng reng. International holiday an ta. Hi Rom sipaihai khel hril chu a fang tawi ngawt el. Ni 50 hung tling a aw. Jerusalem-a Pentecost ni hung tlung a, a tho nawk naw ni ti pa takin Thlarau Thienghlim a hung tir nawk a. Jerusalem-a mi po po an fe khawm lai tak. Pentecost ruoi ṭhe ding an hlan khawm lai takin, hi Isu in hemde pa khu khan hi Thlarau Thienghlim hung tir a nih tia chanchin ṭha an dar deu deu a, a tawp taka lem chu Rom sawrkar khawm thi tho nawk Isu hmabul hin a la tlawm a nih. Chuleiin chun tlan vengtuhai, Isu tho nawk iptuhai. Vawisun eini rawi khawm hin Isu a tho nawk a ti chu ei khekpui nawh. Ana chu tho nawk hringnun ruok chu ei dit chuong bawk naw, ei thup a nih. Isu Krista a tho nawk a, a tho nawk a inthawkin thil danglam a hung tlung ta a nih. Tho nawk hringnun. Vawisun hin hril ka nuom chu tho nawk hringnun. Thina hnein a tho nawk ta, tlanna a um ta naw, a tho nawk ta. Ana chu tho nawk hringnun hi. Vawisuna hi ngaithla phak po po khawmin tho nawk hringnun ti hi min chik pek inla ka nuom a. Isu Krista thina hnea tho nawk a, a sung tak chu dang an ta nawh. A dam laia, a thi hmaa, a bei sukpung a sung naw a, a khuohri hnawt tawk a sung naw a, a mi thi kei tho kha a sung bawk naw a. Phar a sukdam khawm a sung nawh. Thli le tuifawn a hal dei amanih, nuoia sunga khuohri suk a hnawt dawk hai kha a sung ta naw a. Tho nawk Isu Krista hringnuna a sung tak chu mihaiin cross an hemde le, a kut an kilna le, a ke an kilna le, a nak an sunna, mi'n an hnena tak, a tlawmna tak hi Isu ta dinga sung um tak chu a nih. A thil thaw ṭhat a sung ta nawh. A tlawmna ram a ni sung chu. Tulai ei Kristien rama ei thil thaw ṭhat suklang phet phet tum, chi te te, mi neka ei chetfukna um a, suklang ngei ngei tum pawl ei tam a. Tho nawk Krista hringnuna ruok chun mihaiin an hnena, hnuoi le van lal, Judahai lal ka nih, hi temple khawm hi, hi in hi ṭhiek inla ni thum sungin bawl nawk thei ka tih, ti pa. Ana chu a hmelmahaiin saruokin an siem a, an vuok hliem a, cross-a an hemde pa. Thli le tuifawn hal dei thei pa, a thli le tuifawn hal dei an ta nawh. A hmelmahaiin a kut an kil le hling lukhum an inkhumtir a, nak an sunna tak kha Krista ta dinga sung tak chu a ni ta a nih. Inchuktirhai kuoma a hung inlar a, an hriet chieng ta naw, a tho nawk ti chu an hriet a, ana chu an la hmu nawh. An lar hmasa takin iem a hril a? Ka kuthai en ro. A kut hi an hemdena la um a nih. Isu kut pha hin an hemdena pan ser kha la um a nih. Ka kuthai en ro, ka kehai hi en ro, mi them inla en ro. Thlarau chun taksa le ru a nei ve nawh. Chanchin Ṭha Luka a chieng ten a ziek a nih. Luka bung 24 chang 39 chun, ka kuthai, ka kehai hi en ro, mi them inla en ro, thlarau chun taksa le ru a nei ve naw. Chang 40 hang kai chun, iengtin am a ziek a? A kuthai, a kephahai, an kuoma an entir a. Tho nawk Isu Kristan mihai kuoma an langtir hmasa tak chu, ka kuthai en ro, ka kephahai en ro. Thlarau chun taksa le ru chu nei ta nawh. Ana chu taksa le ru nei si lo chun ieng leia a kut le a kepha hi en thei dinga la siem ṭawk ṭawk am a na? Ama ngeiin thlarau chun ru le taksa a nei ta naw tia, ana chu ka kut le ka kepha hi en ro. Kei ngei kha ka nih. Chuongchun a kuthai le a kephahai an entir a. Hi ṭum hin ana chu poi tak el chu inchuktirhai kuoma an lar lai hin Thoma lo um ve naw a, awi ta lo. A kut an kilna a ka khik a, a nak an sunna ka pur che naw chun awi naw ning a ti ta. Isu a fe nuom dan hi. Isu thafan zawng tak ti ngai ti. A hung inlar nawk a, Thoma ṭhang ta, Thoma chu a bek ta nih. A kut le a nak an kuoma an entir a. Thoma kuoma chun, i kut parin hang them la, ka kuthai hi en rawh. I kut hang ban la, ka nak hung pur rawh le. I kut parin hung ban la, ka kut an kilna hi hung tawk la. I kut hung ban la, i ti ang takin ka nak an sunna hi hung pur rawh. Thil dang popo kha chu aw, a tho nawk hmu nuomtuhaiin, a tho nawk pha ta, Roma inthawkin lalram indin thar a ta, ti an be heu po kha kha uksak nawh. Tho nawk Krista sukchiengtu chu, ka kut hi hung khik la, ka nak hung pur rawh. Kei ka nih, ring hla lo um naw la, ring el rawh. Hi thu hi ka thuhril pangngai baka a sir fe sa met lang a ṭha awm de aw ka ti a. Tho nawk Isu Krista sukchiengtu chu, a ring mawhai phawt le a hre chieng nuomhai phawt kuoma sukchiengtu chu, a kut an kilna le a nak an sunna, fei an sunna, a kepha an kil dena hi. Hi hi vana chen khawm bo ta lo ding a nih. Thil dang po po chu hril nawk a um ta nawh. Isu nak an sunna le, a kut an kilna le, a ke an kilna ruok hi chu, a thisen suok ruok hi chu van chen a sawm ding a nih. Tulai ei rama hin puon var sil ka hmu, tawtawrawt mut ding ka hmu, chuong lai khang lai chun a hmel var ka hmu, Setan hi var tirko khawm an siem hlak. Puon var sil hmu phawt phawt hi inlarna, Pathien kuoma inthawka inlarna hmu an ngai el ding a nih. Inlarna indik tak Isu Krista inlarna chun a theinghil ngai nawh. A kut an kilna le a nak an sunna, a ke an kilna hi an langtir hlak a nih. Setan hin a thaw thei vawng. Setan a thaw thei vawng a, puon var sil khawm an lang thei. Hi Setan hi. Var tirko ang khawm an lang thei, inthim vawng a ni nawh. Var ka hmu ti po po khawm hi. Setan hi Bible-in var tirko khawm an lar hlak a nih ti. Ana chu, Setan a thaw thei ṭhak naw chu, a naka sunna be le, a kuta kilna le, a kepha kilna hi Setanin a thaw thei naw a nih. Hi hi a lekhabua ka tiem chau a ni nawh, Reverend Lalngaisang a dam lai khawm khan kan dawn a. Setan a thaw thei te naw, a lem a chang thei ṭhak naw chu Isu nak an sunna le a kut an kilna, a ke an kilna hi. Voi tam tak, chuong lai khang lai chun var kan hmu, puon var sil kan hmu, eng kan hmu ti a chu, a tak tling lo han an hmu reng reng chun chu, a naka sunna le a kut an kilna hi an indawn pha pha ta le an lang zawm ta naw zie a nih ti a. A san chu ieng lei? Setan hi misuol ta dingin hemde ni ve lo a na. Hemdena pan ser a nei hi Pathienin a phal naw a nih. Hi ka sermon ngaithlatuhai hin ramhnuoia var hmu mani, annawleh ka mang angin puon var sil pakhat a nei bek a mani tihai po po kuoma kan cha nuom chu, a taka in hril ding a ni chun, a kut an kilna le a nak an sunna pan ser en hmasa ro. Isu nak an sunna le a kut an kilna hi a ri a hriet phat Setan a tlan hmang hlak a nih. Chu hre chiengtu laia pakhat chu ka ni kei khawm hi. Puon var sil chu ka hmu hlak. Ana chu tawp taka a kut an kilna le nak an sunna indawn ka ti, en ka ti, ka ti a, an lang nawk ta ngai nawh. Chuleiin chun Krista kut an kilna le a nak an sunna le a ke an kilna hi aw, Setan khawm a lem a chang thei lo a nih. Thina hnea tho nawk khawmin a la thopui rawp a nih. Chu chu iem a na kut an kilna chu? A tlawmna ni aw hi. A hrat a, a hmelmahai a hne lai khan a kut kilin a um naw a. Tuhin chu hmelmahai kuta tlawm ter cross-a hemde dinga an ṭhuoi ta leiin a kut an kil a, a kepha an kil pek bawk a. Cross lera a thi ta a. Thaw thei a nei ta naw. Chu lai tak chun a nak an hang sun pek bawk a. Hi Rom sipai hin a thi le thi, a thi chieng le thi chieng naw infelna ni awm tak a nih. A tlawm zie le hmelmahai an hne chin a tlawm chin ni ti hi suklang a ding chun a nak an hang sun a, thisen le tui a hung suok a, a kut an kil bawk a. Ana chu tho nawk hringna ding ruok chun Isu'n a suong tak chu a kut an kilna le a kepha an kilna, a nak an sunna hi ni. Tirko Paula kuom khan iem a hril a, Saula, Saula, nangin iengdinga mi suknawmna am a na? Sunna hmawlkheng chu i ta dingin a na e, a ti nih. Tam takin an hril dan chun sakawrin mi a pet ding hlak leia, mi a kheng ding hmuna thir zum an sukdawk pek hlak hen an ti a. Ana chu hrilfietu ṭhenkhat chun cross-a an hemde Isu a kheng tak, a do tak hi a na nih. Hemde a tho nawk ta, hemdena panser nei pa do hi chu a hnen tak a nih. Leiin chun Saula ta ding khawm iem a na, a tawp taka Paula hnetu chu iem a na, Krista hemde a umna thu hi. Chuleiin chun sunna thirkheng chu i ta dingin a na nih. Ama chau khawm hin naw, tulai rama ding khawma hun iem a chen khan lo thi ta a, Sadhu Sundar Singh kha Pathien tak zawnga an vir vela a hmu naw a. A nu le pain aw, Jainism-a sakhuo ta dinga, sakhuo rawngbawltu dinga an pek a nih unau a. Ana chu thlamuongna hmu naw, thiempu dang dang kuom an ṭhuoi a hmu naw. Thi dingin an buotsai ta. Allahabad train hung a ta, zingkara khawvar tawma hung dinga, rel lama zara thi dingin an siem ta. A san chu ieng lei, Pathien po po a biek a, tu khawmin thlamuongna dik tak an pek thei naw, nu khawm a bei a dawng. Zana a room-a ṭawngṭai a, a kar hmasak lai el khan a sikul kaina missionary sikula Bible a rawt ta bawk. A pa'n a hal, mi sakhuo bu i rawt hi. Ana chu iem a na, damna dik tak a zawng a, a hmu naw. Pathienhai a biek a, tu khawmin an dawn bawk naw. A tawp taka chu, Isu hi aw, i um tak tak a chun ka hmaa hung inlar rawh, annaw chun ka thi ding a nih. Allahabad train hung a ta, rel lama zal ka ta, ka thi ding a nih. Tukvera inthawkin var a hung lut a, a hang en a. Ieng var am tukvera inthawkin a hung en a na tia, tuola va suok a, a eltu var a va zawng, tuola var a um naw, a sunga lut phat le var a hung el bawk si. Chu var chu a hung var deu deu a, ti ma chun a hung var deu deu a, mihriem angin a hung ngir a. Tirko Paula kuoma lang khan ieng dinga i mi suknawmna am, Bible rawtu kuoma chun ieng dinga i mi suknawmna am a hung ti a. Sadhu Sundar Singh-in chieng taka hmu chu, a hmaa Isu hung ngir, a kut le kea thisen suok khan a hung piengthar ta. A pa le pate'n thlem theina po po an thlem. A pate hausakna po po hmu lem chun Isu hin phat a tum. Ana chu aw room sunga a kea thisen suok pa kha hmu ta. Mi hausa nau khanga ropui pa kha aw, a pheikhawk a hlip a. A pa kuoma tuhin chu Isu sandamtu dingin ka ring an ta, Christian ka ni ta ti. A nu le pa'n tur an pek an hnawt dawk, ana chu a dam. India ram pumpuia hin pheikhawk bovin sadhu uniform hakin rawng a bawl a. Himalaya tlanga kai lem khun chu Tibet mihai laia hang fe a. Vur laia hang fe chun ama pheikhawk a bun naw leiin vur a ke a ta, a pawpa thisen suok rawn leiin luhai a tlu. Luhai a tlu a, a ruolhaiin tuilum le lang enkawl a, a hung har nawk. A ṭawng suok hmasa taka chun a ke nat a buoipui nawh. Min tlantupa hnungzui chu van hoi de aw. Sadhu Sundar Singh kum 16 mi chau a la ni piengthar hin. Eini rawi ni sien la chu hnungtawl nawk sien khawm a aw mi tle rawl lai a na ti ngei ti. Punjabi tleirawl kum 16 mi piengthar a hnung kir nawk ei hriet ta nawh. Eini rawi patling ṭhangkin rak rak ta, tumawng ben vang vang ta, piengthara a kum nawka nun pangngaia kir ei tam. Theodore Williams-in Sadhu Sundar Singh chanchin a ziekna hin, Sadhu Sundar Singh chu Lalpa le an inthlawn hlak a, chuongchun a um ta naw a. Himalaya tlanga a kai ti chu kai dingin a fe a, a na chu tlang ṭhuta ruolpa'n a hmu ta nawh. A chanchin pakhat chu ka la hriet. A sandamtu Isu kuoma felna lallukhum khum tang a tih. Chu po chu a ziek a. A hming dingin Apostle of the Bleeding Feet. Ke inthipa hnungzuipa an tina san chu ieng lei. A room sunga Isu hung inlar khan a ke pheikhawk bun loin a ke an thi ni ti hmu leiin, ka Lalpa khawm ke inthi pumin pheikhawk a bun naw ni tiin tia India ram lum po po pheikhawk poin a fang suok a, a thi ni chen pheikhawk a bun ta naw ni tia. Ka en phat phat chun Apostle of the Bleeding Feet. Tho nawk Isu na sawng tak chu ka kepha an mi kilna hi en ro. Ka kut an kilna hi en ro. Ka nak an sunna hi pur rawh. Tho nawk Kristien hringnuna hin mihai dema i sukmualphona kha suong ding a um naw a. I kohran chanpuihai, rawngbawlpuihai neka i hming ṭhat lemna kha suong ding a um nawh. Chu nekin mihaiin an mi hnena, mihaiin an mi suknawmnatna, an mi sukmualphona, khawvel mihaiin an mi hnena ku hi ni. Ringtuhaiin Kristien hringnun, tho nawk Kristien hringnuna ei suong ding tak chu aw, naka sun thei lo. Hringnun khan naw, naka sun thei kha ni. Kei khawm hi ka naka min voi khat an mi sun ta a na chu, ka zakuon sun tlang nawh, ka vun a phak nawh. Ka naka zuri pakhatin a mi hung sun a, ka hem hmang a, ka zakuo sun ek a. Isu nak an sun khan chu khawvel hnam tin damna na, zawlthang nak sun ruok kha chu hnam tin an dam naw che nge, a suntupa kha kan inhmu zatin ka vuk zie a, a tawpa chu bai mi ngaidam ta rawh, ka thaw suol a ni ta na chu, aw ka hmu zatin ka hnek ding che ni ka ti a. Nak sun seng seng ei van tlau de aw, Isu nak an sun khan chu thisen le tui suok khawpin an sun a. Khawvel hnam tin an dam a, zawlthang nak sun pa ruok kha chu zakuo sun ek a. Inhmu rem zata kun thak nulna a mi hne naw bawk. Vangnaia siemin a sun ta hlak kha lak kir thei ni lo. A pan ser khawm um lo a lan nawk a ni chu. Isu nak an sun ruok hin chu khawvel hnam po po an dam a. A nak an sunna le a hmelmahaiin an hnena tak kha Isu na sawng tak a na. Ringtu nuna khawm hin vawisuna Easter Sunday thucha ding chun khawvel rama i sawng tak chu mihaiin an hnena che kha ni sien la. Eini rawi tam tak hin chu aw, ei rawngbawl chanpuihai neka ei thaw ṭhatna chite dam, ei chet fukna chite dam, kohranhaiin an ni neka an min pak men a dam te hi sawng ei tum a. Chuonghai hmang chun khawvel ramin rawngbawlna hma lak ei tum a. Chuonghai chun la hne ngai naw am a nih. Ieng leiin am? Tho nawk Krista hnungzuituhai chun an chet theina le an hlawtlingna le an ropuina kha an suong ding a ni naw a, chu chu hmangruo ni thei bawk naw nih. Tho nawk Krista hringnuna zuituhai ta ding ruok chun mihai hne theia um, hrilsiet thei, sawisel thei, sukmualpho thei i nina tak kha nih. Insel i hrat ta lo chun mihaiin sukmualpho thei naw ni hai che a. I nak an sun thei naw chun aw, van angel le seraphimhai hmu nuom tling phak bawk naw ti nih. Van angel le seraphhai hmu nuom tling ding le sandamtu'n a lo lawm tak dinghai chu nak sun thei le sukhliem theihai khan ni ding a nih. vana khawm an suong tak chu chuong dinghai chu la nih. Thupuong sung kha en a, Beramte that hnung ang Thupuong suo bung 5 chang 6-a chun a hmu chu vana ni hmu chu Beramte that ta hnung, iem a na that ta hnung. A kut an kila a naka an sun pa kha Beramte that ta hnung a na. Bung 5 chang 9-a chun, aw nang kan Pathien, thatin i um ta a. Vana khawmin an la buoipui zing chu thatin i um ta. Cross-a hemden i um ta. I kut an kil ta, i nak an sun ta. Chang 12-a, Beramte that ta hi ropuina dam chawimawi damin khumtir um raw se tiin an khek a. Thupuong suo bung 19-na-a, chang 11 ka en chun aw, van mipui tam tak an hung a, sakawr var chunga chuong pakhatin an hma hung ṭhuoi a, a hming chu ringum le indik tak a nih. Thil pakhat a la um nawk a nih. Puon thisen kai la sil a nih. Van mipui sang tam takin a hnung an zui a, sakawr var an sil ta khawma, Calvary Cross-a an hemde, a thisen suok, thisen kai puon a la sil nawk a nih. Vana khawmin an ngaisang tak chu Isu nak an sunna le a thisen suok hi. Thisen kai puon a sil a. Chuongchun van mipui sang tam takin a hnung an la zui a nih. Hla pakhat. Tienlaia 1820-in ka heta piengna kha Fanny Crosby, kum 6 mi ni inthoka mit indel. Voi tam takin that a tum a na chu, mit indel, khing hnia mit indel, khawmuol hmu lo a nih, a nu nang thisan bawk a. A ta dingin inthat dan ding khawm a um nawh. Mitdel ta ding an awk hlum chun tak an inti a. Hmun fienriel, mi hmu nawna an sawn kha, mi hmabul taka dam a lo ni pei a, mitdel inthat den tak an tak. Pathien a hung pieng thar a, a hlim rak rak a na chu a ruolhaiin, Fanny, Isu hmu kar i nghak la aw, keini chun a thlalak kan hmu a, nang hlak chun i hmu naw a. Hang thi ta la, a naw leh Isu hung sien la, khawvar ang hmu ngi ta. Isu hmel ding awm hlak i hriet nawh, keini chu hmel kan hmu, thlalak kan nei. Hang chibai kan ta, i hriet diem a nih i sandamtu. Mitdel tena mi an hriet a tak chu ni ka ring nawh. Mitdel pakhat a mit a var thut a, sum a hmu nuom ta la hnawt ngat ngat a thi der an inti a. Kha hma khan Hmar biela mitdel pakhatin a min dawn chu, sum in ti hi ieng ang am a na, kar le dum in ti, kar le var in ti, kar le sen in ti, a kar le khi va khi in ti, a kar le saw va saw in ti, ieng ang am a ni sum heta buoipui a na ma khawmin, a rawng khawm a buoi. Fanny Crosby khawmin, aw, iengtin am ka Lalpa ka hriet naw ding chu. A ṭawngṭai a tawp taka Pathien a hung pek chu hla pek a nih. Vanram hang tlung ka ta, ka mit hung var tang a ta, van mipui sang tam tak hai ka hmu phat phat chun, ka sandamtu hi ka hriet ding a nih. Hla a phuok a, ka hringna hun a tawp pha, buoina hai hi khel ka tih. Mitdel ta dinga hmu chak um tak chu, zingvar ropui le eng mawi hai hmung ka tih. Ka thlantu chun paka chu rama ka tlung pha chun a hmel lawm um tak chun mi do lawm a tih. Hreng ka tih aw, ama hreng ka tih. Ka thlantu hma ka ngir pha chun, hreng ka tih, ama hreng ka tih. A kut thira an kilna ngei khan. Fanny Crosby khawm hin Pathien Thlarauvin hriettirna vana tlung pha ta, a sandamtu a hriet dan ding a hril chu, a kut thira an kilna khan hang chibai pei ka ta ti ni ma lem chun chu. Chibai ka ta, van mipui ieng zata sang tam tak um hai sien la khawm, kuta misuol inthlanna thing kilna be panser ka tawk fuk chun ka sandamtu ka hriet ding a nih. Eini rawi khawm hin aw, sandamtu i hriet ding hi a dang a ni le. A nak an sunna le a kut an kilna hlima hin nel ei ta. Van mipui hai pakhat khawm nel theina ding ei nei nawh. An ropuina khawm a na chu pakhat nel theina ding ei nei. Anni laia um pakhat, a laia um pa khin, i ta ding le ka ta dinga a thisen suokna a kuta khin pan ser a nei a. Tumina tiin min dawn sien la khawm, aw Lalpa, kha i naka pan ser le i kuta an kilna pan ser ku kha ka ta dinga thi ni, kha lei khan ka nel che ni. I thisena hin nang ka hung nel che, rinum taka inthlan kan leiin ti hla phuoktun a phuok ang el khan, a kut an kilna le a nak an sunna hin hliema hin nel ei ta. Van khawpuia khawm hin tho nawk Isu Kristan a tho dawkpui. Thil dang po po kha chu a tho dawkpui hi la um ta nawh. A la tho dawkpui rawp, thlana inthoka a la tho dawkpui rawp chu a kut an kilna le a nak an sunna, a kepha an kilna, a hliemna, a tlawmna, hmelmahaiin an sawisakna le an hmusitna, an sawisakna, an vuokna le an kilna bek hi thlana inthok khawmin a la thopui. A tho nawk, an larna phawt hai kuoma an hmutir chu a kepha an kilna le a kut an kilna, a nak an sunna hai hi ni. Hieng hun lai hin aw, Emau tieng panin ruolcham pahnin fe a, Isu chanchin an hril nasa nasa, fing 60 vela hlan an ti. An fe lai tak chun inchuktirhai lai mi na Isun an tlawnpui ta, ieng thu am a na in hril kha ti. Jerusalem ei khat chau a ni um a nih. Isu zawlnei ropui tak ṭhuoitu dingin kan beisei ve le, kan ṭhuoituhaiin an hemde a. Chu lai zing chun a tho nawk an la ti nawk nghal a tih. Aw, zawlneihai thuhrilna kawnga mi ngawnghai a ta, ama nang hril fe a. An fe dingin an tlung ta, Isu chu hla deu fe dingin an siem. Hienghai pahnin an ngenna hi vawisuna ka thukharna le ka thupui dinga ka dit chu a nih. Hi ruolchamhai hin kan kuoma um ta la, khuo khawm an hnu ding an ta hi, tiin Isu an tlaw a nih. An tlaw a, ama khawm a cham el, Isu Krista hi. Kan kuoma um ta la tihai kuoma an cham el. A cham a, an fak dinghai chu mal a sawm pek a. Zawlnei lekhabua ang hrilfie an ni khawmin an hriet. A hril khan ei harhuoi an nawm an tih. Taka chun a hmel an hriet channa bo pek ta. Krista inlarna dawngtuhai sin chu hi nih. An fena direction an thleng a, an kir nawk, inchuktirhai kuoma, Lalpa chu tho nawk ngei a nih kan hmu nih an va ti ta. Anni khawmin Simon kuoma khawm an lar an lo ti ta. Chuleiin chun tho nawk Isu Krista hin, vawisun hin, ngaithlatuhai po poin hieng hin tlawin la ka nuom chu kan kuoma um ta la. Coronavirus leia insunga kan intawm lai khawm hin sungkuo khatin mi sie naw ro, kan kuoma um ta la. Kohranhaiin ring taka fak ding dawn ding nei loa kan um lai dam, inkhawm thei loa kan um lai dam. Khuo tam tak fak ding khawm nei bawk lo, ruol khaw dang le inpaw thei bawk loa, ṭi em em a kan um lai khawm hin kan kuoma um ta la, khuo an hnu ding an ta. Isu Krista thina hnea tho nawk pa kuoma hin kan kuoma um ta la ti hi vawisuna kohranhaiin Easter Sunday hin ei khekpui ni sien la. Inchuktir pahnihai khawmin kan kuoma um ta la, khuo an hnu ding an ta hi aw, tan hang fiel chun Isu Krista um a. Isu Krista um chun an buoina po po khawm an kieng a. Tho nawk hringnun an nei bawk a. Ana chu kan kuoma um ta la tia fieltu dinghai chun thil thaw ṭhat le mihriem rama hin inlar le chawimawina dawng i tum a ni chun Isu Kristan chengchil naw ni che. Tho nawk Kristan a chengchil dinghai chu naka sun thei, sukhliem thei, a hmaia chil sak khum thei, amen ti thei, hrilsiet thei, hrilsietu ni lo. Kohran upa khawm ni sien la, a enkawl kohranhaiin, beramhaiin an nuom dan tara ni chil let thei, hrilsiet thei. A upa chanpuihai hrilsietu ni lo. Beramhai hi naw, phula hlo an pet a. Rom ral khing tienga hlo ṭha tak tak an en a, pet a, an hmu hlak. Ana chu an va pet ngai nawh. Phul laia berauhai reng reng an pet hai chu, an zun khum, an ek khum, an zir an far khum, an num num an palet hai hi an pet nawk hlak a nih. Pastor, local committee, department ṭhuoitu, upa, a tu tu khawm ni raw se. Isu khawm Rom mihaiin an nuom dan dana an sawisak thei pa bawk kha nih, sipai za hotuin mi fel tak a nih a ti chu. Pathienin paktirtu chu. Vawisuna kohranhai khawm hi, kohranhai midanghaiin an sir de thei, an ek khum thei, an zun khum thei. Zun khum le ek khumtu kha fak ding a um ngai naw a, a zun khum thei a khan fak ding a suok hlak a nih. Ṭhuoitu khawm lungngai naw ro, in kohranhaiin an hmusit cheu maw, an sawisel hlak cheu maw, an dem hlak cheu maw, an dem ding reng cheu a nih. An sawisak ding reng cheu a nih. Khang an thaw theihai kuo kha nih. Varala mi kohran ṭhuoitu fel em em an hmuhai kha an va fak ngai nawh. An zun khumhai an fak hlak a nih. Hemde thei lo Pilat kha fakin a um naw a. A hemde pa Isu kha nih, khawvel sandamtu chu. Hemde thei lo thiempu lal tak le rawihai, mihai infuipawra Isu an hemde tirtu pa khan thlarau sandamna an tlung naw a. Rawi siema kohran sunga midanghai hektu le mihai suknatuhai hin thlaraua damna an tlungtir ngai nawh. Pilat le Herodin damna an tlungtir naw a, khawvel ta dinga damna. Hringna tuia hung luong suok, Kalvari tlanga inthoka hung suok, khawvela luong dara zawlnei hril lawk anga hnam tin damna chu roreltu ropui le hemde theituhai khan ni naw a, an hemde pa, a nak an sun le a kut an kil pa kha nih. Tho nawk hringnuna khawm hin vawisun hin sungkuo tinin hemde thei la nim? I nak an la sun thei am? Pathien beramhaiin an la sir de thei che em? Annawleh nang kha mihai nak suntu na mi ṭhang lem ta. Tho nawk hringnuna khan Rom sipaihaiin an fei suong ding an nei ta naw a, suong ding nei pakhat char la um chu, a nak an sun le a kut an kil pan suong ding an nei a, midangin suong ding an nei ta nawh. Easter Sunday, Krista tho nawkna ni a, tho nawk hringnuna hin mihai nak suntuhaiin suong ding an nei ta naw a, an sun pan damna an tlun lem a nih. Chuleiin chun hringna tuiin a hung luong suok a, Kalvari tlang chunga khawvela a luong dara zawlnei hril lawk angin hnam tin damna dingin a nak an sun thei pa bawk khan hnam tin damna an tlung a nih. Vawisuna kei khawm hi lai ka ngir theina le ringna leia lunginsietna sandamna suol ka ngaituo hlak a, aw, tulai hin mi tam takin an mi hang dem ve bawk a, an mi hriet chieng naw a nih. A nep taluo hre hai sien la chu hi nekin mi dem a ding an hriet rawn ding vai a ni le. Hang hril tawl ding hlak khawm chun an min dawn bawk nawh. Min dawn hai sien la chu aw, in ti nek kun ka suol ta a nih. Ana chu ieng lei, Kalvari a inthoka hringna tui hung luong suok khan a mi sandam a. Tling lo hai damna dingin Isu nak an sun a. An sun pa hlak chun tho nawk hringnuna chen khawm a kut an kil le nak an sunna hi van khawpui chen khawm na sawm a. Vana khawmin thisen kaipuon la silin a hminga khawm hin that ta beramte tin ko la nuom zing a nih. Chu chun van lallukhum khawm an khumtir bawk a nih. Hi pa kuo hi aw, kan kuoma um ta la, tia ei ko theina dingin hemde thei le sun de thei, sir de thei hringnun, tho nawk hringnuna hin chu i suong thei ding le Pathien hmaa i ngirpui thei ding chu mihaiin i nak an sun theina kha nih. Kan kuoma um ta la, khuo hnu ding an ta. Hi Isu Krista ei fielna ni sien la. Tho nawk hringnun ei neina ni bawk raw seh. Hun sin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh.